сийлахь волчу АллахӀ къобалдойла вайх, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерарехь садогӀийла вай. Кхин дийцар дуьйцур ду вай тахана. Дийцар стенах тасадаьлла ду аьлча, ша шена тӀе киг кховдор. ТӀаккха ша шен стаг вер, стаго ша вер, шен дегӀ дер, цунах лаьцна ду хӀара. Я вай билгалдер ду иза, иза доккха хилар, Дела реза воцуш боху и хилар. И хьаьнгара долу аьлча, могуш воцу стагана иза хьала ваха ша хӀума ду, амма шен кхетамехь волуш волу стага и дийр дац, вай тӀаьхьа вай билгалдийр ма-хиллара, цуьнгахь ийман делахь. Ийман долуш волу стагера дер долуш хӀума дац иза. Цундела даккхийчу къиношах ду иза, Дала Ӏалашдойла иза балхах. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг вуьйцу цхьана замангахь, дӀадахана умматашкахь хилла волуш волу. «كان رجل ممن كان قبلكم». Шул хьалха дӀадаханчу къаьмнаш юкъара, умматаш юкъара цхьа стаг вара, «خرجت به قرحة». Цхьа чов хиллера цуьнан. Чов хилла, лазарш долуш вара иза. «فلما آذته انتزع سهما من كنانته». Юха чевно шена тӀаккха лазарш луш хилчи, оцу тӀехь собар а ца тоьъна, шен а цхьа пха, стрела буй, буьххьехь эчиг долуш хуьлу иза. Иза хьа а эцна, кхечу риваятехь а, шегара урс хьа а эцна, эцу урсана а шен дилхах хӀоьттира аьлла ду иза, шархь деш волчо а, шен пхерчий хедийра боху маьӀненгахь а, шен ша шех катоьхна-кх цо. ТӀаккха и цӀий охьаэха доладелира цуьнан, и цӀий ца соцуш, и стаг велира боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу шена хилла йолуш йолу чевнна са а ца тоделла, тӀаккха и тӀехь собар а ца тоьъна, ша шена валар бахьана хӀоттийна, и цӀий дӀа а эхна велла-кх иза. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла, эцу стеган хьокъехь, аьлла вайн элчано, хьадаьлла ду тӀаккха: «عبدي بادرني بنفسه», шен лайно ша шех катохар сихо йи шена тӀеварехь. «حرمت عليه الجنة», ялсамане хьарам йи ша цунна аьлла. Муха хеташ шуна? Цунах лаьцна ду иза. Иштта аса дийцарехь, хьалха дӀадахана долуш долу умматашха волуш волу къонах вуьйцуш вара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта чов йина хиллера цуьнан, эцу чевнийн лазарша дӀатуьйсуш ца хилчи а, и тӀехь собар а ца тоьъна, тӀаккха ша шена а катуьйхира цо аьлла, вайн элчано иштта хьадалийра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо хӀун дина? Шен чов кхин тӀе яста а ястина, урс далахь, денца далахь, и шен чов кхин тӀе галъяьккхина, цӀий хьа а эхийтина, эццахь царна шена валар бахьана хӀоттийна цо, и бахьана долуш тӀаккха и вала а велла. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала цу хьокъехь элира: «بادرني بنفسه», аьлла. «أي استعجل أجله وقت نفسه», шен хан тӀе а кхачале, шен хан сихо а йина, бахьанаш а лелийна, шен валар герга ди цо: «حرمت عليه الجنة», ялсамане хьарам йи ша цунна аьлла. И бохург ду, цо дина долуш долу хӀума бахьана долуш, Дела цуьнан оьгӀазвахар билгалдолу. Цундела Ӏарбой Ӏилмангахь хьаялош цхьа чӀогӀа коьрта бакъо ю, правила ю: «من استعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه». Шен хан тӀе кхачале хьалха долуш долу хӀума сихо йинарг мила валахь а, цуьнан тӀаьхьо, цуьнан тӀаьхьенгахь цуьнан хила дезаш хила долуш долу дика а, цуьнан ха а воьккхур ву иза аьлла. Цундела эцу хьадисехь иза, и къаӀида иштта эцу хьадисашха схьаяьккхина къаӀида ю иза. Хан тӀе кхачале, шен хан тӀе кхачале, и хӀуманна ахь сихо яхь, эцу хӀуманна ахь сатуьйсуш хила долуш, цуьнгара сатуьйсуш хила долуш диканах хьо вухатухур ву хьуна аьлла. فإن قيل: ما الذي حمل هذا الرجل على ارتكاب هذه الحماقة؟ ХӀара Ӏовдал и ледара хӀума шегара, и сонталла шегара ялийтар бахьана хӀун дара те оцу стагера? Жима са хӀунда ца туьйхира те цо? Ша шен дегӀах хӀунда туьйхира те цо аьлчи, хаттар хилча, цуьнан жоп хӀун ду хьуна аьлчи, إنه الجزع. Иза ю хьуна жазаъ ю иза. Жазаъ хӀун ю? Собаре ца хилар. ТӀаккха Делах кхерар ца хилар. Иза ду цигахь иза. Собар доцуш хилар ду иза. Жимма сатухуш ца хилар ду иза. Сатохалуш вац и стаг. Собар долуш вац и стаг. وادعاء عدم التحمل, шен кхидӀа дахьа ма ца ло иза аьлла, эцу хӀуманна шена тӀе Ӏоттаделла хила долуш хӀуманна хьалха а, тӀаккха гӀелвалар, охьатаӀар ду иза. أي لم يتحمل الألم ولم يصبر على قضاء الله, шена тӀеӀоттаделла хилла йолуш йолу чайн лазарна са а ца тоделира цунна, Делан кхоьла тӀехь собарца чекхвала ницкъ а ца кхечира цунна. الجزع صفة ذميمة, ша и жазаъ, нетерпеливый, беспокойный, боязливый, иштта маьӀнаш ду цунна оьрсийн маттахь хьадаьхча, и собар доцуш хилар, шена тӀеӀоттаделла хӀуманна тӀехь хаза стойкий догӀун ца хилар, иза бусалба динехь йоккха сакхталлер ю иза. Сакхталлер ю иза. لا تليق بالمؤمن الذي رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. АллахӀ Дела цхьаъ вина, хӀара ислам шен дин ду аьлла къобал а дина, Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам шен элча ву аьлла, хӀо исламан чу веана хилла волуш волу стагегахь а хила йиш йоцуш, цуьнца хила там боцуш сакхталла ю иза боху. Собаре ца хилар, Далла тӀе бохбуьллуш ца хилар, сатугӀуш ца хилар, сиха вохар, иза вон сакхталла ю иза. صفة الجزع, и жазаъ бохуш хилар, и сифат, и куц, и сакхталла, нагахь санна адамегахь а юьлкъу иза, адаме чу юлкъу иза, адамо тӀеоьцу-кх иза. أوقعته في خطايا كثيرة. Дуккха гӀалаташ догӀуьйтур ду цо цуьнга. Дуккха а, тӀаккха шена эшамаш а бойтур бу цо дин агӀонгахьа а, дуьненан агӀонгахьа а. فالجازع يدعو على نفسه. Иштта волуш волу иза даимана ша-шена гӀовгӀа еш хуьлу иза. Ша-шена доӀанаш до цо, ша-шена гӀониг олу цо. ТӀаккха и бала кхин сов болу цунна. Цуьнгахь ийман дацара кхин а гена долу, ийман кхин а гӀелло цунна. И собаре хиллехьара, къохцалг Ӏоттаделчий а, Дала хьуна ял луш ма яра хьо собаре хиллехьара. Амма хьо собаре ца хилар бахьана долуш хьо эца йолах а вели хьо. Собаре хилчий, хьуна хин йолуш йолу ял. وقد ينتفي الإيمان, цкъа-цкъа ийманах а вугӀу иза. Шен динах а вугӀуш хьал хуьлу цуьнгахь и сифат бахьана долуш. И жазаъ бохуш хилла йолуш йолу и сифат бахьана долуш. ويستحق العذاب في الآخرة, и сакхталла бахьана долуш, Делан Ӏазабе хьакъ хила герга ву хьуна иза, оццул стаг дакъаза воккхуш, цуьнан дуьне, эхарт галдоккхуш хӀума ду, и собаре ца хилар, шена тӀе Ӏоттаделла болуш баланашкахь жима гӀатта аьлла, дуьхьал гӀоьртуш и ца хилар, сиха и вугӀуш хилар, даимана чӀеӀаш воьлхуш хилар, иза ша ерриге жазаъ ю иза. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга эца хӀалаъехь, эца жазаъехь ларло аьлла. И хӀун ду? إن الإنسان خلق هلوعا. Баккъала адам кхоьллина ма ду хьуна синтем боцуш, сутара долуш, бӀаьрмециг долуш, шегахь собар доцуш кхоьллина ма ду хьуна иза. ХӀалуъ аьлча, أي شدة الجزع مع شدة الحرص. Ший балхам бу цуьнгахь, собар дацар, шен хӀуманна тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀумангахь гӀаттал дӀахӀоьттина, жим дуьхьал тасавалар дацар, балхамаш дукха хилар, велхар, чӀеӀар, эцинций цхьаьна, и хӀума хиларций цхьаьна, чӀогӀа массо а дуьненан партална, дуьненан белхашна чӀогӀа сутара ву иза. Цундела Дала билгалдо адамегахьа, и адамма ша-шена цо бохбина и сакхталла дӀа ца яккхахь, адамегахьа ю и хӀума. إذا مسه الشر جزوعا, шега цхьа гатто хьакхеллачу хенахьа, и адам, и халуъ долуш долу и адам. Иза шега цхьа хало хьакхеллачу хенахь, хӀун хало ю иза? Даьхни дӀадаьлла охунгара. Карахь капек дӀаяьлла охун. Я цхьана бох галбаьлла, цхьана бох сецца охун. Я цхьана бох цхьана дӀабоьдуш бац хьуна, хӀинца тӀедогӀуш долу ахча гӀелделла охун. Шен цхьа жимма хало ма хиллинехь, جزوعا ву иза боху Дала. جزوعا ву иза. جزوعا боху хӀун ду? Вухуш. Вухуш. Цхьа жимма кара сом дӀа ма даьлла, вех, ва хӀинца хӀун дийр ду те? Ва хӀинца хӀун хир ду? Ва хӀун хир ду? ХӀинца аса хьалха хьоьга Дала делла, АллахӀ Дала делла долу даьхни, и Дела тхуна даимана حي لا يموت, даимана вега ма ву АллахӀ Дела. Юха цо лур ду хьуна. Хьо ма вогӀа? Ахь цхьа жимма бох Далла тӀе белли, собаре хила? Хьайн рицкъа а делла, хьайн хан а тоьхна, хьо дуьнен чу веана ма ву, хьан рицкъ чекх ца даьлла, хьо дийна мел ву. Цундела хьала جزوعا ду боху адам. جزوعا, духуш, жимма шена гатто ма хиллина, дуьненан рицкъашах дӀа ма хьаьвзинехь вухуш. Ву ийманца воцург. Ийманца воцург. Амма ийман ву, цуьнан хӀун Ӏамадо? Хало тӀехӀоттаелча АллахӀ Делера юй хууш. Диканиг тӀехӀоттаелча АлхьамдулиллахӀ ала дезий хууш. ТӀаккха шен муьлхха агӀо, хало, аьтто тӀехӀоттабелча, АлхьамдулиллахӀ, АлхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела. Я АлхьамдулиллахӀ, хӀара ниӀмат суна даларна хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела. Ма камаршо йина ахь суна, я АллахӀ Дела. Нагахь санна цхьа хӀума гал ма даьлла, АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ Дела. Хьуна биллина бу-кх сан ша берриге боху. Сан берриге боху хьан карахь бу. Ахь динчунна со реза ву, хӀара ца нисдале со реза ву. Я АллахӀ Дела, хӀара суна цхьа диканна хир ду бохуш, бусалба стагана даиманна а ша мича товза веза а, ша хӀун ойла ян еза а хаьа бусалба стагана. Шен хӀуъа тӀехӀоттаделча. Амма ийман доцуш верг иза хӀалуъ а ву, и жазуъ а ву. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا. Гой шуна, адам духуш, балхамаш дукха болуш, собар доцуш, синтем боцуш ду иза, жима шен хало тӀе ма хӀоттаеллинехь, рицкъанца кхидолчуьнца шена жима гаттума хиллинехь, вухуш, духуш ду и адам. وإذا مسه الخير, амма шега дика кхаьччи, أي كثر ماله ونال الغنى. Кара даьхни деана, кара сом деана, тӀаккха бахам карабеана, хьалхе караеана, гӀаттала боху дӀа ма нисбеллинехь, منوعا ву иза. Аллаху акбар. МануӀ мила ву? Ша хӀинццалц луш дерг ца луш верг ву. Цхьанний хӀума елла аш вац, и кара сом мел догӀу а, и цуьнан аьтто мел хуьлу пис вуьйлуш ву. Гергара стаг керта веача, хӀа, цхьа хӀума еша веана. Лулахо чу веача, хӀа, шега цхьа гӀуллакх де, цхьа хӀума ала веана. Массо а наха веддал еш, къехкаш, цхьа чу со, цӀахь вац ала, цӀахь вац ала. Машен цхьана дӀалечкъош, схьалечкъош, и нах хьайна тӀе ца кхачийша, къахьоьгу, мануӀ ву хьо. АллахӀ Дала хьан кхоалгӀа сифат хьадале хьуна. Адам, ийман шегахь гӀийла долуш долу адам хӀалуъ ду, жазуъ ду, мануӀ ду. Аллаху акбар. Я АллахӀ Дала, хастам бу хьуна. Ма дика дойзу хьуна тхо. Цундела хӀара хьенан сифаташ долуш? ХӀара сифаташ, хӀара сакхталаш, хӀара хӀалуъ хилар, синтем боцуш, сутара, пис, бӀаьрмециг. ТӀаккха вохар сиха долуш, хало тӀе ма хӀоттаеллинехь, шен дика кара ма деанехь кура волий, массо а наха дӀахада гӀерташ, цхьанний цхьа а хӀума ца луш, и буй гӀаттал дӀа, иштта дӀахилла безаш болу, и буй хьу дӀакъовлуш, и киснаш дӀакъовлуш, наха ведда лелаш, мануӀ хилар и сифаташ дер ду а, шегахь ийман гӀийла долчунна. Амма шега ийманна гӀийла а доцуш, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дика а йолуш, шегахь хила ма-дезза ийман долуш хила волуш волу стаг а, и хӀалуъ вац, и жазуъ вац, и мануъ вац. И вухуш вац. Иза шена жима рицкъ гатделлера аьлла вухий, кхералуш вац иза. ХӀунда аьлча цуьнан боху Далла белли ма бу. Цуьнан шен рицкъ Делехь дуй хаьа, хьенехехь дац цуьнан рицкъ. Делехь ду цуьнан рицкъ. Далла тӀе бохбиллина ву иза. Цуьнан юкъаметтиг Делаца ю. Цундела жазуъ вац иза. ХӀалуъ вац иза. ХӀунда аьлча сутара тӀех барамел совваьлла сутара волуш, синтем боцуш вац иза. ПаргӀат ву, АллахӀ Дела хьакъ ма-дду цхьаъ вина хила волуш волниг, иза даимана паргӀат ву. Иза цхьана а хӀуманна вогӀуш вац, иза цхьана а хӀуманна сагатдеш вац. ХӀунда аьлча хало тӀехӀоттадойла Дала зуьйш ву хаьа цунна. Диканиг тӀехӀоттадойла Дала зуьйш ву хаьа цунна. Цундела и паргӀат ву даимана. МануӀ вац бусалба стаг. МануӀ бусалба стаг, шегахь хила ма-дезза ийман долуш хила волуш волу стаг, шегахь цхьа хурма бен яц, а хурма нис ах ара а йоккхий, ах юкъа, ах йоккхий, ах хурма дӀалуш ву мануӀ бусалба стаг. Цундела АллахӀ Дала эцу аяташкахь амма иза Ӏадделна хьа а даьккхина, цунах хьехам бан безаш бара вай, кхин дуккха дара цунах лаьцна дийца. И кхо сакхтал, кхо сакхталлех лардала дезаш ду-кх вай. ХӀалуъ, жазуъ, мануӀ бохуш, Дала кхо сакхтал хьаялийна. Цундела хӀокху хӀара аят хьадалар бахьана хӀун ду аьлча, цуьнгахь собар ца тоар. Шена тӀе бала тӀе ма Ӏоттаделлинехь, хало тӀе ма Ӏоттаделлинехь, хӀалуъ хилира и стаг, жазуъ хилира и стаг, тӀаккха цо дахьа а дахьа, ша шен каа а тоьхна, шен цӀий дӀа а эхийна, ша шен вийна цо. Цундела хӀуъа тӀе Ӏотталойла хьуна, даимана гӀаттаьлла хила, стойкий хила хьо, вогӀа ма вогӀа, чӀеӀ ма чӀеӀ, велха ма велха. Нахана хьалха цхьана а хьалха, цхьана а адамана хьалха охьа ма те, хьан цхьа боху галбаларх. ГӀатта корта хьала а би дуй, хьан чекхвала хьажа, АллахӀ Дала гӀо дийр ду хьуна. فيجزع إذا أصابه فقر أو مرض, шен цамгар ма Ӏоттаеллинехь велха хӀутту иза. ХӀинца цуьнан маьӀна доккху СаӀдис боху, Далла къинхетам бойла цунах. Я шен къела тӀе ма Ӏоттаеллинехь, я шен цхьа боху гал ма баьллинехь велха хӀутту иза. БӀаьрзло иза, синтем бов цуьнан, хӀинца кхидӀа хӀун дийр ду теша бохуш. Я шена дукха дезаш хила долуш адам дӀакхелхичи, я хӀуъум хуьлийла иза, шена цхьа хӀума гал ма даьллинехь, иштта вугӀий, велхаш дӀахӀутту иза. Аццехь собаре ца хуьлу иза, Дала шена йина хила йолчу кхеланна реза а хилла, Далла тӀе бох ца буьллу цо, цундела иштта бӀаьрза гатто хуьлу цуьнгахь. لما أسرت قريش خبيب بن عدي, пайхамар цхьана сахьабе Къурайшийн кара а веана, шайн Бадрангахь шайн хаза нехан санна шайн тхьамданаш бойуш, тхьамдан бераш дойуш, шайн баккхий эшам бина, шайн оьгӀаз бахана Ӏаш хила болуш болу а, Царна цхьа ямартлонца цхьа сахьаби каравоккху царна. И сахьаби, тӀаккха вало, ша передать веш, эца Макка хьакхача ву иза. И хьакхачийчи, тӀаьххьара и вуьй олий, Маккахь болуш болу мушрикинши барт хуьлу, вуьй вай иза олий. Шай байинчарна дуьхьала, макка вай элчан хӀуьттаренна, гамонна, церан вай бусалбачу нехан дог датӀо, дӀадекъа шайн дагахьа, вуьйш ву хӀокхара иза тӀаккха. Ткъа тӀаьххьара вуьйчу хенахь, эца Хубайбас олу, ша цхьа ши ракаӀат ламаз дайта шега олий, ша аша велле олий. Вукхара бакъо лой, и ши ракаӀат и ламаз оьций, ши ракаӀат ламаз до цо, дуьххьара дӀакхалхачу замангахьа, дуьххьара и ши ракаӀат ламаз дар, иштта и гучудаьккхина, эттӀера дӀа иштта и суннат ду аьлла, иштта дуьххьара цуьнгара хьадаьлла ду и дӀакхалхале, и ши ракаӀат суннат ламаз дар оцу сахьабичуьнгара. Юха цул тӀаьхьа и ши ракаӀат дина ваьллачу хенахь цо олу-кх: «لولا أن تظنوا أن ما بي جزع», шегахь и жазаӀ, ша воьхна бохуш долу хӀума. И цо дийцина долу маьӀнаш дерриге, ша дуьнен чохь ваха лаьаш ву моьттуш, ша воьхна, синтем байна, ша кхеравелла моьттуш долу хӀума шуна ца моттахьара, кхин дийр дара ша цхьа ши-кхо ламаз. Аьлла, кхидӀа и ламаз ца деш, и ши ракаӀат ламаз дина, шаьш дийриг де аьлла, царна хьалха дӀахӀоьттира иза, цо доӀа дира царна: «اللهم أحصهم عددا», я АллахӀ Дела, хӀаллакбе дӀабаха хьо ша аьлла, царна доӀа дира, цара и вийвира. Оццигахь цо хьаха а дина, и жазаӀ бохуш хила долуш долу и дош. Вохар, синтем дӀабалар, Далла боху ца билар. Дела вицвала хьан тӀе ма Ӏоттаделлинехь, Дела вицвелла хьуна. Иза жазаӀ ю иза, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу белхах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «إن الله», баккъала АллахӀ Дала, «إذا أحب قوما», цхьа нах шена дукха безабелча, ша цхьа нах шена дукха безабелла, уьш даржанашкахь, уьш декъала бан царна лиъча, АллахӀ Дала оцу нахана тӀе бала а тосу, «ابتلاهم», зуьй уьш. Зуьй Дала шена дукха безаш берш. И зуьй уьш. «فمن صبر فله الصبر». Ша собаре хилларг мила валахь, цуьнан ша собар хилар ял хир ю цуьнан. «ومن جزع فله الجزع». Амма жазаӀ йинарг мила валахь, хӀинца цхьа вай дуьйцуш долу жазаӀ. Пайхамар хьадалийна хӀара дош юха шен маттехула. ЖазаӀ. Вохар, синтем бацар. Шена тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀумангахь, жимма вогӀа а ца вогӀу, собаре хилла, Далла тӀе боху беллина, чекх ца валар. И жазаӀ шега хилларг мила валахь, цуьнан иштта, цуьнан собар ца хилар, шен Далла тӀе боху ца хилар, къа хир ду цуьнан аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏали, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар сахьаби волуш волу Ӏали ибн ТӀалиб, цо боху, цо шен цхьа накъосте элира боху: «إنك إن صبرت», нагахь санна хӀинца хьо собаре хуьлли, хьайна тӀе Ӏоттаделла хӀума долчу хӀуманна хьо собаре хилла чекхволу-кх, «جرى عليك القلم وأنت مجرور». И къолам хьуна тӀехь лелар бу хьуна, цо язду, дӀаяздор ду хьуна, хьуна тӀехь лелаш дерриг а хьуна ял хуьлуш. «وإن جزعت», нагахь санна хьо балхамаш бан волу-кх, хӀинца жазаӀ бохуш долу дош юха хьадалийна хӀокхахь. Юха вогӀа а воьхна, стойки а ца хилла, вогӀа а воьхна, Далла боху билар галдаьлла, нагахь санна хьо воьхна хьовзахь, «جرى عليك القلم», тӀаккха и къолам хьуна тӀехь лелар бу хьуна, «وأنت مأزور», хьайна тӀехь къа а долуш аьлла. Цундела хьайна тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀуманна, и хьуна лиъча ца лиъча, и хӀума тӀе Ӏоттаделла даьлла хьуна, цул гӀолехь дерг хӀун ду хьуна, собаре хилла, АллахӀна тӀе боху биллина, тӀаккха АллахӀе хаза доӀанаш деш, хӀара Делан кхел ю, Дала со зуьйш ву, я соьгара даьлла маццахьана гӀалатан Дала суна бина бекхам хир бу хӀара, эхартахь суна ца бан, дуьнен чохь бина хир бу суна хӀара бекхам бохуш долу, цхьана хӀумане, цхьана дикачу хӀумане и дӀа а даьхьна, собаре хилахь, тӀаккха Ӏалис боху, и къолам хьуна тӀехь лелар бу хьуна, Делан кхел дӀаяздеш бу и къолам хьуна тӀехь лелар бу хьуна, хьуна ял хиларца цхьаьна. فهذا الرجل, хӀара стаг, хӀинца вай вуьйцуш хилла волу стаг, الذي قتل نفسه, шен дегӀ дийна хилла волу стаг, и ша шен дегӀ де бахьана хӀоттийна цо, шен пхерчий хедийна, я шен чов ятӀайина, шен цӀий дӀаэхийта бахьана дина цо. Эса белха тӀе ваьхьнарг хӀун дара хьуна аьлча, الجزع яра-кх. ХӀара вай вуьйцуш хилла волу жазаӀ ю-кх. Далла тӀе боху билла ца хиъна цунна. Делах кхоьлах тешаш ца хилла иза. Шена тӀе Ӏоттаделла хила долуш хӀуманга, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ. Дикий гӀо, массо а агӀор тхо зуьйш, иштта тхуна тӀе Ӏитталуьйш белхаш ду-кх уьш. Ахь тхо зуьйр ду аьлла Къуръан чохь. ولنبلونكم, шу зен деза ир вац ша. Массо а агӀор шу зуьйр ду ша аьлла. Дала Къуръан чохь аьлла а хилчи, я АллахӀ, де цхьана хӀуманца со, хӀокху белхаца со зуьйш ву ахь, со собаре ву хьуна хьан кхелан. Ахь динчун со реза ву хьуна, ахь хаьржинчун со реза ву хьуна, со хьуна тӀе боху биллина ву хьуна аьлла, нагахь санна ахь доӀа доккху, тӀаккха хьуна ял ю хьуна. Амма эцу хӀуманца хьо чекх ца волуш вукхара хьо галвалахь, и жазаӀ ю, и жазаӀо герга ду хьуна, къа латадарел совнаха, хьо жоьжахатен чу вига герга долуш, йоккха сакхт ю иза. ТӀаккха и стаг, и жазаъ бахьана долуша, бахьана дара те цо ша-шен дегӀ дера, и муьлхха стаг ша-шен катоьхна, шен ша вен бахьана хӀоттош хир волуш волу стаг, хӀоранна бахьана жазаъ ду те аьлчи, дуккха бахьанаш ду, ша-шен куьг Ӏоттаре бахьанаш дуккха ду. Уггаре хьалха хӀун ду хьуна аьлчи, يأس العصاة والمذنبين من رحمته ومغفرته. Уггар дукха долу бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, оцу къа дина хила волуш волу стага Делан къинхетаме дог дилар ду-кх. Ша цхьа ледарло а йолий, ша даккхий гӀалаташ а леладой, оцу Делан къинхетамах дог дуьллу цо. И дог дилар бахьана долуша, тӀаккха и гӀалат долу цуьнгара. Иштта бахьанашех ду хьуна, шена тӀе а Ӏоттаделла хила йолуш йолу хало и цкъа а дӀаер яц моьттуша, и собаре ца хилар. И дӀаер ма ю иза. Дала цхьана хан бен луш бац цхьа а бала, сингаттам, гӀайгӀа. Цхьана хан луш бу, и цхьа кӀеззиг хан ю иза. И дӀаер йолуш ю, амма и дӀаер яц моьтту цунна. Цкъа и бала шегара дӀабер бац моьтту цунна, тӀехь собар ца тоьий, тӀаккха ша-шех катуху цо. Иштта бахьанашех бахьана ду хьуна, цхьа хӀума гуттар а, цхьа хӀума галдаьлла, хийца а делла, доьхна дӀагӀур ду моьттуша, тӀаккха иза бахьана ду хьуна. اليأس من ارتفاع الذلة والمهانة عن المسلمين، واليأس من إجابة الدعاء. Иштта дуккха бахьанаш ду цунах. Дала шена жоп лур дац, Дала шена гечдийр дац моттар ду. Делахь баккъала а волуш волу муъмин стагга, тӀаккха цунна тӀедогӀур дац хьуна цкъа а Делан къинхетамах дог дилар дуй, иза цкъа а цунна тӀедогӀур долуш дац, хӀунда аьлча бусалба стагга Делан къинхетамах дог дуьллуш вац, мел доккха гӀалат цуьнгара даьллехь, мел йоккха ледарло цуьнгара яьллехь а, амма Делан къинхетамах дог дила йиш йолуш вац баккъала а волуш волу бусалба стагга. Бусалба стагана хаьа, везий сийлахь волу АллахӀ Дела вуй хаьа цунна, и АллахӀ Дела цхьаъ вина ву иза, цуьнан карахь ша дерриге дуй хаьа цунна, цуьнан лаамций, цуьнан Ӏилманций, цуьнан хаарций бен кху лаьтта букъ тӀехь цхьа а хӀума а меттах долуш доций хаьаш ву иза. Иштта и шен Дела вевзаш волу дела, цо шен Далла тӀе бохбуьллу, шена тӀе Ӏоттаделла хила йолуш йолу Делан кхелана и реза а хуьлу хьуна, и теме а хуьлу хьуна, цо «АлхьамдулиллахӀ» олу хьуна, цо доӀанаш а до хьуна, иза Делаца цхьаьна вуьссина дела, иза тӀаккха кӀелхьарволу оцу баланах. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا تيأسوا من روح الله». Дала ша хьан боху, шен къинхетамах дог ма дила. Мел дукха гӀалат хьоьгара даьллехь, шен къинхетамах дог ма дилахь. Ма боккха боху бу иза, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела. Ахь шена къинош летийна шех, шен къинхетамах дог ма дила боху Дала. Юхаверза боху. Хьан верза, шена тӀеверза. Даьлла хьоьгара гӀалат, дохко а валий, шена тӀеверза боху Дала. Шен къинхетамах дог ма дила. «إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون». Шен къинхетамах дог-м кафираш бен ца дуьллу боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Кафираш бу шен къинхетамах дог диллинарш. Ткъа шу бусалба ма ду, ша цхьаъ вина шен лайш ма ду, шуьга гӀалат даьллехь а, аша шен къинхетамах дог ма дила боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала мукъа хеташ. Цундела мел доккха гӀалат хьоьгара даларх, Делан къинхетамах дог диллина, Дала суна гечдийр дац бохуш хила йолуш ойла шен коьрта чу яийта мегар дац, цхьа а шеко а йоцуш иблис ду, и васвасаш еш деррига. АллахӀ Дела гечдеш ву. Хьо дохко а ваьлчхьана, хьо шена тӀе а вирзичхьана, ахь хьайн хьал нисдичхьана, цул тӀаьхьа хьо нисвала дӀавахчхьана, АллахӀ Дала гечдеш ду шен ша цхьаъ вина хила болуш болчу бусалба нахана. Иштта кхечу аятехь боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون». Хьан дуьллур ду шен къинхетамах дог ша тилабеллаш боцчара? Аьлла, Делан къинхетамах дог дуьллуш берш, уьш тилабелла нах хилар билгалдолу. Тиларчу эгна галбевлла хила болуш болу нах бен Делан къинхетамах дог дуьллуш дац. Цундела АллахӀ Дала шен къинхетамах дог ма дила боху вайга. Иштта ша шен катохар, ша шен са валар бахьана хӀоттар, цуьнан бахьанаш дуккха а ду, амма тӀаьххьара дерриге и бахьанаш цхьана неӀаре догӀуш ду, и хӀун неӀ ю хьуна аьлча, ийман гӀийла хилар. Цхьана меттиге хьадогӀуш ду. Дерриге бахьанаш эцу лайнехь ийман гӀийла хилар, الابتعاد عن الدين, шен динах и гена валар ду. Кхин хӀума дац-кх. Шена тӀе хӀума ма Ӏоттаделлина, и Делера дуй хи, и Делера дуй хи, и Делан кхелах а тешна, и цо Далла бохбеллинехьара цо ша шен катохур дацара, и Дела ца вевзина цунна, хӀара дин ца девзина цунна, динах гена хилла иза, тӀаккха и ша хӀун дан деза а ца хиъна, и шегара и гӀалат долу цунах. ХӀунда дера адам шина декъе декъна ду хьуна, адам дегӀ ду хьуна, адам са ду хьуна. И са адам цхьаьна, и дегӀ, и са цхьаьна кхеттачу дӀалелаш ду адам. Эцу дегӀе шен кхача бо дуьнен чохь баа безаш, шена и дегӀ дӀалелийта, и дегӀ хӀаллак ца хилийта, вай ма-хаъара, вай юуш хила йолуш йолу хӀума, шен кхача бу цуьнан. Цуьнан кхача лаьттахь хьабоккхуш болу, лаьттара хьаоьцуш болу кхача бу эца дегӀан кхача, хӀо чалхе кхача. Юург хилира иза, мерг хилира иза, кхиерг хилира иза. Амма са, цуьнан бу шен кхача. Дуккхах долу адамна ца хаьа, эца синний шен кхача буй. Эца син кхача хӀун бу хьуна аьлча, син кхача, иза стигала агӀонгахьара бу. Иза дер ду АллахӀ Дела цхьаъ вар, АллахӀ Деле ийман дилар, и АллахӀ Дела вовзар, и АллахӀ Деле хьехавар, и АллахӀ Далла муьтӀахь хилар ду. Эца син кхача и бу, и син кхача ахь хьалуш ца хилчи, и си хӀаллакьхуьлуш ду и са. БӀаьрзалуш ду и адам, и са бӀаьрзало иза. Цундела хьан дегӀан кхача ахь дӀакхадийча, хьан дегӀ хӀаллакьхиларх терра, эца син кхача ахь дӀакхачийча, и са а галдолуш ду боху. Цундела шен ийман тӀехь бохба беза, ша шен дегӀ лардарх терра, ша шен чалх ларъярх терра, цул чӀогӀа шен са лардан дезаш, син безаш болу кхача дӀакхачош хила везаш ву шега хьекъал долуш волу стаг. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. ИншааллахӀ, тӀедогӀучу хьехамехь а кхин а билгалдоккхур ду вай иза. Хилла вай. ДӀадогӀу хьехамехь вай билгалдер ду, и ша-шех куьг кховдар, иза даккхийчу къиношех ду иза. Делахь и ша-шех куьг кховдина стаг веллачу хенахь, и дӀавала ца вогӀуш, и цхьа цомгуш хуьлу, вай всё равно, ма лиъчи ца лиъчи, и тайпа ледало йолу. Ткъа и стаг дӀавала мегар дуй аьлча, иза бусалба дин чуьра ара ца воккху и стаг. Цо ша-шен катохар, бусалба дин чуьра ара волуш вац, и бусалба ву и сетти. Цундела и дӀавала а веза, дӀаверзо а веза, и дӀаволчуьнга ваха а веза. Дала гечдойла, гӀалат мел даьлча.